Ya ampun, Bu. Bahasa Minangnya adalah ondeh mandeh. Ondeh mandeh. Selanjutnya adalah tambah nasinya. Bahasa Minangnya adalah tambuah ciek. Tambuah ciek. Selanjutnya adalah, apa kabar? Bahasa Minangnya adalah, baa kaba? Baa kaba? Selanjutnya adalah, kapan sampai? Bahasa Minangnya adalah, bilo tibo? Bilo tibo? Bilo tibo?